Amigos, el viaje en moto continúa y buscando un lugar con techo que me permitiera protegerme de la lluvia para poder ponerme el impermeable, llegué a este lugar con tótems, también conocidos en Canadá como totem poles o monumental poles. Están creados a partir de cedro rojo por las tribus indígenas de la región. Una vez preparado para manejar con lluvia sin empaparme, he decidido continuar el recorrido. Para este punto solo hay árboles y uno que otro auto en el camino. Realmente hace frío, pero tampoco tanto. Lo que realmente afecta es la velocidad de la motocicleta, ya que ahí sí se siente el frío en las manos. Después de manejar un rato más, llegué a un campamento bastante improvisado en medio de la nada. Tenía por lo menos 3 horas manejando y no había visto nada por ningún lugar en los alrededores, por lo menos desde que dejé el lugar de tótems. Resulta que este campamento es por temporada y recolectan hongos. Me dijeron que era un negocio bastante lucrativo y mientras platicaba con ellos aproveché para comprar un café. Lamentablemente no sé dónde quedan los videos del lugar, tendrán que investigar por su cuenta si el tema les interesa. El viaje en moto continúa, pero eso lo veremos en el siguiente video.